Glorious Kjoakj. Stot opp, wie woaren een Leet sinjen toom Aunfank. Un wie woaren onsen Gott lowen un priesen vondoag. Un daut saul en ons nenschedden. Amen. Mucht jieda eena sikj welkom feelen hia, aus Tus ooda Jast, wäa emma hia es. Wäa wie onsen Gott bloos ieren un am priesen. Un wan wie en am hia sent, dan woa wie jesäajent woaren. Doa es kjeen Twiewel aun. Wie sent Gott besonda dankboa fäa. Un eene Bekauntmoakunk, waut wie wellen doonen, es von wäajen de Sosa Training. Doa es noch mea Rum. Jeft junt aun Pastor Ebe aun, om väl to weeten, wäa doa aula well aun deelnämen, om daut oppleiden kaun. Soo, moakt bloos secha, daut jie daut doa aunjäft, han bie am, daut hee daut weeten deit. Soo, daut haft een Kosten von 100 Dolla. Wäa emma doa well aun deelnämen, soo, nämt Deel doaraun. Jie woaren jesäajent woaren. Un veleicht haben wie onse Oabeiten soo trajchtjestalt, daut wie kjennen losnämen von de Oabeit un doa kjennen aun daut deelnämen. Un daut näakjste es, Manakonferenz kjemt opp, de 8. un 9. Moaz. Un ekj frei mie doa aul too. Wie woaren goode Tiet haben doa. Un ekj hop, de Frues han tus eene goode Tiet. Wie aus Mana dit toopkomen, daut wie aula toop kjennen jesäajent woaren. Oba wie doonen daut om ons stoakjen. Ons erinnern, wäa wie sent en Jesus. Daut waut ons emma wada fält aun denkjen to hoolen. Un daut jeft ons Moot un Fräd. En Jesus sent wie Äwawinna. Wie sent Jewenna. Amen. Un ekj frei mie besonda, soo väl Kjinja to seenen vondoag hia em Gottesdeenst. Daut es wieetvoll, daut wie kjennen Kjinja en onse Medd haben. Wiels daut es aul eene Kjoakj vondoag. Un daut wie kjennen met junt toop Gott lowen un priesen. Kjinja, ekj well junt sajen, jie sent daut, Gott luat no jun Pries uk, krakjt soo aus no ons Groote. Un wie wellen aula toop onsen Gott lowen un priesen, wäa emma wie sent. Wiels Gott haft ons aula jemoakt, aus kjlien ooda ella. Dan woa wie aula toop onsen Gott lowen un priesen. Un woa wie noch bäden, ea wie wieda gonen. Leewa Voda em Himmel, wie danken die, Jesus, fa disen wundavolen Morjen, waut wie haben. Ekj dank die, Jesus, fa dienen deepen Fräd, waut wie derwen erfoaren. Herr, du hast daut opjemoakt. Un wie kjikjen vondoag, dän Himmel woascht opmoaken no ons. Daut wie woaren kjennen seenen, waut du hast fa ons vondoag. Herr, un jeff ons dän Peace, waut du ons jäwen deist. Herr, un mien Jebäd es vondoag, sull irjentwäm disen Fräd fälen, mucht en disen Moment raufkomen, opp eenen besondren Wajch, daut de Fräd mucht kjennen doa sennen. Ekj dank die doafäa, Herr. Herr, un ekj dank die, Herr, fa waut du deetst aum Kjriez fa ons. Du leetst dien Kjarpa doa noajlen, waut ekj schuldich wia jewast to doonen. Un diene Leew wia soo sea groot fa ons aus Menschen, du deetst daut. Doa dank ekj die fäa, Herr. Dank die fa de Blootdreppen, waut doa raun deeden, fa miene Sind, waut ekj wia schuldich jewast to raun loten. Herr, dien Bloot raun loten. Ekj dank die doafäa. Herr, un ekj dank die, Herr, fa daut wie jäwen kjennen. Ekj bäd vondoag fa jieda eena, waut doa woat jäwen. Daut wie woaren daut doonen, om die to veharlichen. Un wie wellen daut doonen, die to ieren, Jesus. Un Herr, wie wellen die aunbäden met daut, waut wie jäwen. Ekj dank die doafäa, Herr. Herr, un ekj bäd bloos, daut wie woaren, daut du woascht met ons sennen. Dise Mensaje, waut wie woaren hieren, halp ons to erinnern, waut du jedonen hast fa ons un waut du deist fa ons, Herr. Herr, ekj bäd fa äwa de gaunze Welt, wua dien Wuat woat jeprädicht woaren, daut daut mucht Krauft kjrieen, Krauft kjrieen, un de Menschen äare Läwes woaren endren, Herr. Herr, daut fält vondoag een Licht en dise Welt, daut daut kloa dachen deit. Halp ons een Licht to sennen, daut woat een Unjascheet woat moaken en de Menschen äare Läwes. Daut bäd wie en dienen Nomen, Herr Jesus Christus. Amen. Yes, un ekj, daut de Kjennich haft mie aunjenämen. Wia veloaren, hee neem mie aun, siene Leew fa mie, siene Leew fa mie. Wäm de Sän moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, ekj sie. Derch de Jnod sent wie frie jemoakt, derch siene Leew. Aus noch een Sinda wia, Jesus storf fa mie. Dank die, Jesus, Herr, fa waut du ons hast friejesat, Herr. Herr, wua emma vondoag mucht Jebungenheit sennen, ekj bäd, daut du muchst daut frie moaken, daut loos moaken. Daut wie kjennen en Fräd läwen un to enjoy the life. Wie woaren daut Läwen enjoyen, wua wie nu bie läwen doonen, Jesus. Herr, un ekj bäd vondoag, wua Krankheit es. Ekj froag, Herr Jesus, daut du muchst daut heelen, daut friesaten. Wua emma de kjarpaliche Krankheiten sent. Em Nomen Jesus Christus bäd wie Heelunk äwa daut. Veleicht hab wie irjentwua Sorjen, wua wie ons nich met weeten doonen. Em Nomen Jesus Christus froag wie daut frie to saten. Wie nich mea woaren ons sorjen. Wie woaren kjennen Fräd haben, Läwen en ons, Herr. Dank die, Jesus, fa soo wundaboa un soo wundavoll aus du best, Herr. Herr, ekj bäd, daut de Jeist Gottes mucht en onse Hoaten räden. Wie woaren eene korte Tiet nämen. Wie haben dien ieejnet Jebäd to Gott. Herr, horch, waut de Jeist to die sajen well. Jesus, wie lowen die, wie priesen die, wie danken die. Du best groot, du best aulmajchtich. Wie leewen die. Diene Leew es soo onentsproaken, Jesus. Wie häwen dien Nomen huach. Wie häwen dien Nomen huach opp, Jesus. Du best et wieet, Herr, to lowen, to priesen. Dien Nomen es et wieet, Jesus. Dankscheen, Jesus. Wie wellen horchen, waut du sajen west to ons, Jesus. Dankscheen, Jesus. Diene Jäajenwoat, daut wie nich mea Sklowen sent. Du moakst een Wajch fa ons. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, waut du deist, Jesus. Kjenn wie onsen Gott een Applaus jäwen? Halleluja! Hee es et wieet. Wäa brakjt de Krauft von daut diestre Läwen? es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gottes Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gottes Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gottes Laum, hee es daut wieet. Hee es daut, hee es daut, hee es daut wieet. Dit es wundavolle Jnod. Dit es faust en Jnod. Nemst miene Städ nu han. Daut du mie kjrichst, daut du best dien Läwen hast. Daut ekj nu frie kaun sennen. O Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deist fa mie. Halleluja, daut es diene Leew, waut ons hia hanjebrocht, wua wie vondoag sent. Soo, halleluja, wie jäwen die Ea, Gott, wie jäwen die Pries, wie jäwen die Anerkennung. Wie wellen daut kjeenmol jlikjjeltich nämen, waut du fa ons jedonen hast, oba mea un mea saul ons daut wieet woaren. Deepa, deepa well wie erkjanen, waut die daut jekost haft. Wie wellen daut diene Openboarungen, waut du fa ons hast, well wie erfoaren. Diene Pläne, waut du fa ons hast, doa well wie bennen läwen. Un en diene Krauft, en diene Leew well wie waundlen. Soo aus du ons to beroopen hast, to gonen un Leew to wiesen to onse Näakjsten. En dän Nomen Jesus. Amen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Thank you, worship team. Wie haben ons vondoag väl von Leew jesungen. Een Dinkj es, veleicht haben see doawäajen de Leeda jewält, wiels wie en dän Series sent von Leew. Un wan wie aun denkjen dan aun Leew, Jesus es Leew, hee es dee, waut sien Läwen jeef, daut bewiest ons Leew. Wiels hee sajcht, et es kjeen aundra, nuscht waut aundret, waut kaun dolla Leew bewiesen, aus derch daut wie ons Läwen jäwen fa onse Näakjsten. Soo, ekj frei mie, daut jie aula jekomen sent. Un ekj docht, ekj well junt een kjlien bät vetalen. Wie haben vondoag Jast, daut es ekj un Susie, wie haben Jast, un see sent nu uk onse Jast hia enne Kjoakj, oba Jacob un Katharina Bartsch, see sent hia von Canada. See sent onse niee Frind jeworden un ekj jleew, enne Kjoakj wia jie onse baste Frind, onse noste Frind. Jie haben ons daut mieeschte jelieet. Un jie weesen Leew un een woamet Welkom emma wada aun de Kjoakj un bie jun Hus, wua emma jie wieren. Soo, välmol Dankscheen fa daut. Dankscheen fa daut hia to sennen un met ons toop sennen un ons Jebäd es, daut jie bloos woaren jesäajent woaren hia vondoag zemorjes un wieda derch jun Läwen. Un jie haben väl en ons nenjesat un wie hopen, wie kjennen een kjlien bät trigjjäwen to junt un mucht nich mau bloos hia, oba wua emma jie gonen, bloos Gottes Fräd un Säajen un Krauft äwa junt sennen. Un ekj docht noch een poa kjliene Dinja to sajen, jrods wäajen aun Soso. De Sessions, dee von Sosos perseenliche Sessions, dee woaren äwavoll sennen. Woat von junt lieren noch eene Auntwuat, aus jie woaren kjennen ooda nich. Un daut diat aul een kjlien bät lenja aus ekj jedocht haud, oba ekj well junt daut em Korten sajen, aus jie dän kjrieen ooda nich, wua jie haben fa oppjesigned. Un ekj wudd uk froagen, aus jie wudden fa de Training Sessions, veleicht hab jie jesajcht to Pastor Abe, veleicht hab jie to mie jesajcht, well, ekj well doa sennen. Oba ekj wudd jleichen, wan jie mie wudden entwäda een Text ooda waut een Text schekjen un soo, daut ekj daut eefach Proof hia hab, ekj Oppwies hab, daut jie haben jesajcht, jo. Daut moakt mie daut een bät sechra, daut ekj weet, wua wie stonen. Dan kaun ekj mie daut dolschriewen. Soo daut wudd mie väl halpen, wan jie daut wudden doonen. Soo, Dankscheen doafäa. Soo, vondoag go wie wieda en onse Series von Leew. Un verjen Sindach haud Orlando mie ea noch jesajcht, soo, wie daut kjrieen aula wada. Un ekj säd, ekj hab jehorcht, waut du sajen deetst von mie, soo. All good. Aula goot. Soo, wie doonen ut 1. Korinta Kapitel 13 un woaren dise, waut wie äwaläsen, dan jo, mie waut aundre Varschen doatoo to läsen, von mea to seenen, waut Leew es. Soo, 1. Korinta 13, Varsch 4 sajcht: Leew es jeduldich, daut es frintlich, Leew woat nich iewrich, Leew es nich ieejenkoppich un pucht sikj nich. Leew es nich onjeschekjt un nich nosich. See lat sikj nich vebettren un es nich nodroagen. Leew freit sikj nich to daut, waut oajch es, see freit sikj oba to daut, waut rajcht es. Leew vedrajcht aules, see vejeft aules, see hopt aules, jeduldich drajcht see aules. Wan wie daut denkjen, dan denkj wie, okay, dan kjenn wie goot Leew eewen, nich soo? Dan kjenn wie goot practicen daut, daut wie daut utläwen doonen, nich soo? Dan denkj wie aun dise Leew, dee mott wie wieda met schaufen un daut dee aktiv es en ons Läwen, daut dee uk waut Frucht brinjen en onse Läwes un soo wieda. Wäajens Jesus sajcht doch, daut wie sellen Frucht brinjen, nich mau bloos Frucht, oba Frucht, waut doa bliewen deit, sajcht hee, soone sell wie brinjen. Soo, mie jankat ut Johanes Kapitel 15, doa von Varsch 9 wieda, un daut dolla brucken aus onsen Tekst von dise Morjes. Soo, daut sajcht et dit: Soo aus Gott mie goot es, soo sie ekj uk junt, sie ekj junt uk goot. Hia sajcht Jesus daut to siene Jinja: Lot junt von mie goot sennen un läft doano. Hee sajcht, soo aus ekj mie to junt Leew bewiesen doo, dan sell jie daut uk doano doonen. Wan jie miene Jebooten hoolen, woa jie junt von mie goot sennen loten, jrod soo aus ekj mienem Voda siene Jebooten hool un mie von am goot sennen lot. Ekj docht aun disen Varsch. Woo sea doo wie ons loten goot sennen von Gott? Woo sea doo wie daut aunnämen, de Leew to ons perseenlich? Dus, wie weeten, daut hee es ons goot, daut weet wie, oba woo sea doo wie daut aunnämen, daut wie daut erfoaren, eefach, daut wie daut feelen ooda erfoaren, daut hee ons goot es? Doa kjenn wie eene Entscheidunk to moaken. Wie sungen ieescht von däm Voda siene Leew, woo hee ons omoarmen deed un soo wieda. Ekj denkj aun, mien Dad haft mie nich soo een Hug jejäft un haft mien Voda siene Leew soo stoakj jefeelt, oba ekj hab eenen Voda, dee es em Himmel, un ekj kaun siene Leew rom mie feelen, woo hee rom mie siene Leew wekjlen deit un soo wieda. Un daut es, wua de Kwal von Läwen kjemt, von onsen Voda em Himmel. Un wan wie nich sent jeleeft worden von onsen himlischen Voda, ekj saj nich, daut mien Voda mie nich leeft. Hee leeft mie, oba hee deed daut nich soo sea bewiesen, utalich un soo stoakj. Oba ekj weet doano, daut mien Voda leeft mie, oba wan wie daut bewiesen, wan Jesus sajcht, soo aus hee ons goot wia, soo sell wie aundre uk goot sennen. Jesus bewiest Leew, soo well wie uk Leew bewiesen, eena to dän aundren un soo wieda. Wan wie Leew loten derchdroagen. Hee sajcht, wan wie de Jebooten hoolen, dan woa wie am loten goot sennen. Dan woat hee ons kjennen goot sennen, woa wie daut feelen kjennen. Ekj hab junt dit jesajcht, daut miene Fräd en junt bliewen mucht un daut jie gaunz kjennen frie sennen. Hee sajcht hia soo, hee well haben, daut wie de Leew feelen un dan woa wie kjennen frie sennen. Dan sajcht hee wieda, hee sajcht: Dit es mien Jeboot, daut jie junt unjarenaunda soo goot sent, aus ekj junt goot sie. Kjeena jeft mea rom om dän Näakjsten aus dit, daut hee sien Läwen fa siene Frind jeft. Jie sent miene Frind, wan jie doonen, waut ekj junt saj. Ekj nan junt nich mea Deena, wiels een Deena weet nich, waut de Herr deit. Ekj hab junt Frind jenant, wiels ekj junt aules jesajcht hab, waut ekj von mienen Voda jehieet hab. Hia well ekj een kjlien bät pausen. Wan ekj aun dit hia denkj, hee sajcht, wie sent siene Säns un Dajchta, nich? Wie sent siene Frind, sajcht hee. Wie sent Frind to am. Wan wie siene Frind sent, un hee sajcht, dee vetalt hee aules. Un hee rät von een Deena, dee weet nich, waut de Herr well. Un veleicht denkj wie eemol soo, well, veleicht weet hee een bät, dee weet een bät, waut hee saul doonen, de Deena. Oba dee weet nich krakjt, wua dee han well, de Herr met daut. See, un de Frind, ooda de Säns un Dajchta, wäa wie sent, hee sajcht, ekj woa junt daut sajen, waut ekj em Plon hab. Ekj woa junt daut sajen, wua ekj well hangonen. Hee deit ons de Dinja openboaren, wuatoo hee ons beroopen haft un waut siene Kjinja sent. wan wie aun denkjen, dan, hee erhelt nich Jeheemnissen trigj von ons. Hee jeft ons dee. Hee well ons dee openboaren emma wada. Dan jeit hee wieda un sajcht: "Jie haben mie nich jewält, oba ekj hab junt jewält un aunjestalt, daut jie gonen un Frucht droagen, Frucht, dee doa bliewen woat. Dan woat de Voda junt jäwen, om waut jie en mienen Nomen bäden. Dit Jeboot jäw ekj junt: Siet eena dän aundren goot." Miene Bootschoft vondoag well ekj nanen, daut es dit: Leew jeft sien Läwen. Leew jeft sien Läwen. Jesus es Leew un hee jeft sien Läwen. Un hee sajcht, wie, wan wie Leew haben, dan woa wie uk onse Leew jäwen. Un dan woa wie ons Läwen jäwen. Un denkjen aun ons Läwen to jäwen, dan froag wie ons veleicht, woo sea leew wie, nich soo? Woo sea leew ekj un soo wieda. Jo. Ekj kaun, wan ekj denkj aus eene Persoon ooda soo waut, wäa kaun mie dolla leewen, ooda wäa haft mie dolla jeleeft en mien Läwen, dan weet ekj nich, kjeene aundre Persoon aus miene Fru Susi haft mie dolla jeleeft en mien Läwen, wäajen see jeef äa Kjarpa opp fa mie, wäajen see wist goanich aus waut wudd passieren, aus see äare Nia mie jeef. See wia wellens äa Läwen han to jäwen, om daut ekj wudd kjennen läwen. Un denkjen aun soone Leew sell wie onse Näakjsten jäwen. Leew, kjeen waut ons daut kost, aus daut ons Läwen kost. Leew, un daut meent nu nich, daut meent dan eene rajchte Wajch leewen, nä, daut wie weeten, daut es Leew. Nich bloos irjent een Wajch, bloos onsen Kjarpa jäwen, oba Leew es jäwen. Daut meent uk, wan wie dise Leew han, daut meent to onse Famielje, ooda to onse Frintschoft soone Leew bewiesen. Daut es waut de Sproak, wan wie doaräwa studieren, daut es waut dee sajen, daut waut daut meent. Soo, hee, wan wie aun denkjen, dan hee sajcht hia, wie sellen ons loten leewen. Hee rät von ons leewen loten. Wan wie ons leewen loten, waut deit Leew to ons? Wan ekj denkj, ekj well junt waut sajen. Leew deit ons Hoat ernähren. Daut jeft ons ne Moltiet, soo to sajen. Jeft ons ne Speisunk, nich? Wan wie de Leew erfoaren, dan kjrie wie waut. Dan woa wie, daut es een bät soo aus wan wie waut to ons nämen doonen. De Leew, dee deit ons nähren. Dee deit, mol toom Biespel, daut, wan wie ons hungat, ooda wie sent, daut doa ons fält waut. Soo, wie gonen un Alvino rät von, hee haud dise sea scheene Steaks aul jebackt, soo aus hee mie jebrocht haud. Un ekj haud dee noch nich jeschmakjt. Un hee sajcht: "Maun, dee wieren goot." Dee hauden am fein ernährt, dee hauden am fein Noarunk jejäft. Soo, un dise Noarunk, waut jeef am daut? De Noarunk, dee jeef am Krauft. Krauft toom Läwen. Fisischa Kjarpa, daut jeef Krauft. Un daut es waut Leew deit to ons. Leew jeft ons Noarunk un Krauft. See, wan wie de Leew von Jesus aunnämen doonen, dan sent wie saut, un dan sent wie saut en am. Jo, wie wellen emma mea von am lieren, daut jo, oba wie sent jefelt von am. Un wie sent kraftvoll en am. Wiels wie han de Noarunk jekjräajen, wie han siene Leew erfoaren. Soo, ekj jleew, vondoag es eent von de gaunz wichtichste, es daut wie mol denkjen doonen, woo kaun ekj dise Leew aunnämen? Woo kaun ekj dee experiencen, ooda woo kaun ekj, un daut es eefach mol ons mol dolsaten veleicht, ooda waut emma, ons dolsaten un to onsen Voda sajen: "Ekj well bloos mol en diene Leew setten un ekj well dee erfoaren. Ekj well han, räd mol to mie un wies mie diene Leew. Wies mie diene Leew." Eensmol dan jleew wie, daut de Mensch, dee saul ons mol sajen, woo siene Leew es. Oba ekj well junt sajen, wan wie ons Tiet nämen un sajen to onsen Voda em Himmel: "Wies ons mol diene Leew", daut es väl mea wieet, aus wan de Prädja die daut well proowen erkjlären. Wiels dan woat daut Woarheit werkjlich to die. Jo, eensmol fält daut, daut de Prädja daut sajen deit, oba daut Hieren von Gott, daut es waut en dien Hoat woat nenbrennen. Un daut es, wua du woascht werkjlich ernährt woaren. Un daut es, wua du woascht jestoakjt woaren. Un daut es, waut de Krauft von daut Evangelium es. Siene Leew to erfoaren, es de Krauft von daut Evangelium. Un daut kaust du gonen dan. Oba wie motten de Leew aunnämen. Ekj jleew, daut es wuarom, wan wie kjikjen no de ieeschte Kjoakj, no de Apostel un soo, wie sagen daut, woo see en de Krauft jinjen dan. Un see jinjen uk en Leew. Wuarom? Wiels see jinjen un see neemen Tiet, om de Leew erfoaren. See jinjen emma wada en dän Tempel nenn, ooda wua emma, toom bäden. See neemen sikj Tiet toom fausten un bäden, sajcht daut Wuat Gottes. Wäajens wan see daut deeden, dan deeden see sikj selfst to Sied saten un dan dochten see aun, wäa Gott es, wäa es ons Voda, wäa es ons Rada. Un soo daut erfuaren see de Leew un see kjrieejen Krauft un see jinjen un see prädichten daut Evangelium. Wie kjennen prädjen met wua emma wie sent. Wie brucken nich en de Kjoakj sennen, toom daut Wuat Gottes prädjen. Un wie loten ons näaren, wie loten ons goot sennen von am. Un wie erkjanen daut, wie erkjanen Vejäwunk un wie erkjanen daut, daut wie frie woaren, derch am, derch de Woarheit, woa wie frie, un daut es woo wie ernäat woaren, daut es woo, woa wie jestoakjt. Daut es, wan wie siene Jebooten hoolen doonen. Daut es wichtich, daut wie siene Jebooten hoolen doonen. Hee sajcht ons, daut wie ons sellen ons unjarenaunda leewen. Daut es daut wichtichste, eent von de wichtichste Jebooten. Hee sajcht, wie sellen am leewen. Un daut aundre es am jlikj, daut wie onsen Näakjsten soo leewen aus ons selfst, nich soo? Daut es daut Jeboot. Oba wan wie denkjen dan, daut es een Jeboot. Wie weeten een Jeboot, oba woo sea läw wie aun dit Jeboot? Es daut Woarheit to ons? Es daut Läwen to ons, dit Jeboot? Un hee haft ons aundre Jebooten jejäft, waut wie sellen doonen. Un hee jeef ons uk dise 10 Jebooten. Un doa sajcht hee daut, hee fangt aun un hee sajcht, wie sellen kjeene aundre Jetta dicht bie ons haben, aus daut hee ons Gott es. See, daut es een Jeboot, waut meent, daut wie sellen aun am daut ieeschte denkjen. Un am Aunbädunk jäwen. See, daut es waut hee well haben. Derch daut, daut hee ons dise 10 Jebooten jeef, wees hee ons, woo wichtich hee wia un daut wie wudden daut doonen, woto hee ons to beroopen haft, toom am leewen un am aunbäden un onsen Näakjsten goot to sennen. Wie sellen emma wada onsen Näakjsten goot sennen. Wan wie dise Jebooten hoolen doonen, dan deit ons daut uk. Daut jeft ons Noarunk un daut deit ons met Leew bekjraftjen. Siene Leew bekjrafticht ons. Ekj denkj emma wada, wan ekj äten doo, Maun, daut mie, eenem fält eemol bloos Äten, dan woat eena wada stoakj, nich? Ekj denkj eemol, ekj weet nich, junt daut noch mol soo jeit, oba ekj hab mol daut Problem, dan fangt eena aun een bät to flautren. Nich soo aus mie latst, daut wia noch eene aundre Sort Flauta. Ekj flauta eemol een bät, nich? Daut es een Problem, oba eemol dan flautat eena ennalich, wiels eenem hungat. Un wan wie, soo daut es, daut wie de Noarunk to ons nämen. Soo dan ät wie, un dan jeit daut wajch. Un soo es daut, wan wie no am komen, siene Leew aunnämen doonen, dan gonen de Dinja wajch, dan läw wie en Frieheit, en Leew, en Krauft, läw wie dan. Dan woat ons Kjarpa jestoakjt. Dan näm wie siene Jnod aun. Un dan läwen en siene Jerajchtichkjeit. Un wie läwen en Siech. Un wie haben Krauft, om onse Kjamfe bekjamfen, wua Soton ons aunjriepen deit. Wie haben Krauft äwa Soton siene Jeista un soo wieda, äwa Soton, wiels wie loten ons Noarunk jäwen von de Leew. Wan wie nich Siech haben, dan jleew ekj, es daut daut, daut wie nich de Leew to ons nämen doonen, waut hee fa ons haft. Siene Leew aunnämen doonen. Wiels wan wie siene Leew aunnämen doonen, dan hab wie Krauft. Wan ekj aun denkj aun Stefanus, hee wia eena, wua väl Krauft jinkj ut am rut. Hee heeld väle Menschen. Wan ekj aun daut denkj, wuawäajen haud hee daut? Wiels ekj jleew, es wiels hee bäd Gott aun. Hee wist, waut Leew wia. Hee neem sikj Tiet, met Leew Jemeenschoft to haben. Met Leew Jemeenschoft to haben. Jesus wia een Dach, hee freid sikj soo sea. Un daut sajcht, daut siene Leew, dee rand äwa. Un wan wie disen Varsch läsen, opp Enjlisch sajcht daut, daut wia sien Zwakj, daut hee dise Leew well wiedajäwen to ons. Daut wie dee wudden erfoaren un daut wie uk wudden äwarannen. Onse Hoaten wudden äwarannen fa Freid. Woo sea rannen onse Hoaten äwa fa Freid? Een aundra Varsch sajcht opp Enjlisch, daut met von Lach to mea Lachen saul ons daut äwarannen, waut hee fa ons jedonen haft. Woo foaken hab wie aul jelacht doaräwa? Hab wie kunt lachen met Freid? Wiels wie haben siene Leew. Wie lachen je goanich soo leicht, nä? Wanea lach wie? Äwa Gott, äwa de Freid, waut Gott ons jeft. Frei wie ons eefach doa? Wie loten ons väl leewa leicht bedrekjen, enne Städ von daut wie ons loten dise Fräd ennalich äwaranen, waut hee ons jejäft haft. Wäajens dise, wan wie soone Leew erfoaren, dan saul daut, jeft daut doch eene Fräd. Dan woa wie daut doch metdeelen, dan jeft ons daut en daut wie wellen onsen Näakjsten dee vetalen, nich soo? Wan jemaunt ons haft goot jedonen, dan jlikj wie dän Näakjsten daut to vetalen. Ekj erinna mie, Joaren trigj jeef eene Persoon, jeef mie een goodet Dinkj, un fa mie wia daut besonda waut wieet. Wäajens en de Noot, wua ekj ben, wia mie besonda wieet, daut hee daut jäwen deed. Hee haud siene Uasoaken, wuarom ekj nich sull dise Fräd metdeelen. Un daut wia schwoa, dise Fräd doa bennen to hoolen. Daut es dus een bät, wan wie noch mol ons Herr oppwellen, de Gaus, dee kjemt doa rut, nich? Un soo es daut aun eenem, nich? Dee, daut well doa bloos rutrannen. Un daut es waut hee well, hee well han, daut saul rutrannen ut ons. Doa es waut en ons bennen, doa es eene Energie en ons bennen, doa es eene Krauft en ons bennen, waut wie nich kjennen en ons hoolen, oba daut well, saul rutkomen ut ons. Hee well han, daut dit Zwakj saul sennen, daut wie dise goode Norecht sellen en dee läwen. Daut wie dän Menschen daut sajen, daut wie Fräd han, daut wie Vejäwunk jekjräajen han, daut onse jebroakne Hoaten, daut dee kjennen jeheelt sennen. Wie kjennen Fräd, wie sent froo, wie kjennen Menschen sajen, hey, wäajens dit un daut ha ekj beläft, ekj sie derchjegonen derch Weedoag. Ekj sie doa derchjegonen, oba ekj erfua de Leew von Jesus Christus. Un ekj neem de Leew aun, waut Jesus fa mie haud. Un doawäajen sie ekj vondoag froo, wan ekj uk sie derch Trubbels jegonen, wan ekj uk sie en schwoare Tieden jewast. Mien Hoat es jeheelt, mien Kjarpa es jesunt jeworden. Ekj sie frie jemoakt von Sklowarie, von relijeese Leirunk un soo wieda. See, daut es waut Jesus deed. Hee kjeem un hee muak frie. Wäajens hee haud soo väl Leew, hee muak de Menschen frie von dise relijeese Leirunk. Un de Menschen, dee freiden sikj doaräwa, daut see kunnen frie woaren un nich mea unja de relijeese Leirunk sennen. Wie wellen eene Kjoakj sennen, waut frie es, waut nich bloos eene relijeese Leirunk, daut relijees dominieren deit, oba daut wie woaren en Fräd un en Frieheit läwen. Daut es ons Ziel. Daut es ons Velangen, daut wie en Frieheit läwen. De Menschen, daut dee trigjkomen un een Verhältnis han met onsen Voda. Een Verhältnis han. Daut es wuatoo Jesus kjeem. Een Dach, Jesus wia soo erfreit, hee haud siene Jinja rutjeschekjt un haud de 70 rutjeschekjt un dee wieren mol gonen un dee hauden fa de Kranke, de Kranke worden jesunt un aul soone Dinja doa un de beese Jeista wieren an unjadonen un dee komen trigj un vetalen, waut aules passieet es. Un dan sajcht Jesus opp eemol en Lukas Kapitel 10, Varsch 21, sajcht et dit: Dan freid Jesus sikj em Heiljen Jeist un säd: Ekj dank die, Voda un Herr äwa Himmel un Ieed, daut du de Onjelieede daut hast weeten loten, waut du de Weise un Jelieede nich vestonen leetst. Voda, dit es soo, aus du daut fa goot ensachst. See, Jesus, hee freid sikj, daut dee hauden nich durft nich mol lieren. Wieren nich jelieede Menschen. Daut brukt nich jelieede Menschen sennen, om daut du kaust Jesus siene Leew erfoaren. Halleluja. Du brukst nich jelieet sennen, om Jesus erfoaren. Doa es kjeene Jrenz, om Jesus erfoaren. Jesus es op un reed, daut wie am kjennen erfoaren. Hee haft nich Jrenzen doajesat. Un dan em 24. Varsch sajcht et dit: Wiels ekj saj junt, waut väle Profeeten un Kjennichs daut seenen wullen, waut jie seenen, oba kjrieen daut nich to seenen, un hieren wullen, waut jie hieren, oba haben daut nich jehieet. Hia rät hee von de Menschen verut, de Menschen, waut verhäa jewast wieren, dee hauden jelieet no dit. Dee hauden daut nich jeseenen. Nu see sagen daut. Wie kjennen daut vondoag uk noch seenen? Wie kjennen vondoag daut uk seenen, waut Jesus deed? Wan wie en siene Leew waundlen, dan woa wie jenäat woaren. Un dan woa wie jestoakjt sennen, dan woa wie gonen, dan woa wie daut seenen, waut Jesus seenen, waut Jesus deed. Dan woa wie daut seenen, wie woaren daut met onse ieejne Uagen seenen. Wie woaren seenen, woo hee siene Leew bewiesen deed, woo hee woat Kranke heelen, woo hee woat Besätne frie moaken. Daut es waut hee deed. Wie seenen daut. Wie seenen daut. Un doa sent wie Gott dankboa fäa. Hee sajcht, kjeena jeft mea rom, aus daut de Näakjsta sien Läwen jeft fa siene Frind. Wan wie denkjen, see ons Läwen jäwen fa onse Frind. Wäa sent onse Frind? Onse Frind, un ekj jleew, wie eenjemol sent wie daut nich seenen, jo, daut aul dee, waut Jesus Christus han aus Herr un Erleesa aunjenomen, daut sellen doch onse Frind sennen. Daut sellen doch dee sennen, daut sellen onse Frind sennen un wie sellen doaraun denkjen. Soo fa dee ons Läwen jäwen, fa onse Famieljes, waut emma, oba uk fa dee ons Läwen jäwen. Daut wie hangonen un ons jäwen fa onse Näakjsten. Jesus, hee jeef sien Läwen fa aule Menschen. Oppswoasch wie am nich mea wullen. Oba hee jeef doano sien Läwen. Wiels hee wist daut, hee haud een Velangen, daut wie wudden siene Frind woaren, wie wudden siene Famielje sennen un wie wudden en Eenichkjeit sennen, wie wudden met am toop sennen. Un eenjemol sell wie ons veleicht froagen, wäa es miene Famielje? Ons daut werkjlich froagen, wäa es miene Famielje? Wie dan veleicht nich emma met aule Menschen jlikj väl toop. Oba du best miene Famielje. Wie sent eene Famielje. En Gott siene Famielje, doa jehia wie toop. Doa sent wie eent. Doa sent wie eent. Un wie seenen em Nieen Tastament, doa seenen wie väle, nich, dee jeewen äa Läwen han. Foaken denkj wie aun Jesus, jo, hee jeef sien Läwen, un daut kjenn wie vestonen, hee wia Gott, nich? Oba wie denkjen foaken nich soo aun, daut hee uk Mensch wia. Hee wia Gott un hee wia uk Mensch, oba hee jeef sien Läwen fa ons. Oba wan wie dan kjikjen dan em Nieen Tastament, doa sent wie noch väle, waut äa Läwen jeewen fa äare Frind. See jeewen äa Läwen fa daut Evangelium. Wie weeten daut soo aus, ieescht aul räd von Stefanus, hee jeef sien Läwen. Hee wia rein moodich, daut hee kunn sien Läwen jäwen. Hee säd, waut säd hee noch? Hee bäd to Gott, daut dee nich wudden, daut Gott nich daut wudd jäajen an hoolen. Soo aus krakjt soo aus Jesus bäd, wiels see weeten nich, waut see doonen. Vejäft an, wiels see weeten nich, waut see doonen. Un wie han dee lang nich aule en de Bibel oppjenant, von de Aposteln ooda soo waut. Oba wan wie studieren dan von dee, dee sajen daut Paulus, dän hauden see enthauptet. Petrus, weet wie, hee wort äwa Kopp jekjriezicht. Saj Andreas, sajen see uk, hee es jekjriezicht worden. Thomas, sajen see, es met een Spieß omjebrocht. Filippus, sajen see, es schrakjlich omjebrocht worden. Matthäus, sajen see, wort uk met een Spieß omjebrocht. Jakobus, es wort jesteenicht. Aundre worden vebrent. Saj Johanes, hee läwd een oolet Läwen, daut es, hee wort oolt un dan storf hee. Waut sajcht daut hee, Schriewa sajen daut am wort een koakjendet Fat nenjeschmäten. Oba hee äwaläwd daut. See, de Menschen han jeläden, wuarom? Fa Leew. Jesus well, daut wie noch lieden, daut wie wellen sennen to lieden, wiels wie leewen onsen Näakjsten. Han to jäwen, wiels wie leewen onsen Näakjsten. Wan wie emma wada onsen Näakjsten leewen, wan ons daut uk waut kosten deit. Oba hee jeit wieda un wieda, wan wie denkjen dan aun, em Nieen Tastament, hee jeit wieda un hee wiest ons, waut hee deit, derch daut, daut wie am leewen doonen. En de 1. Korinta Kapitel 2, Varsch 9, hia sajcht Jesus dit. Un dit sent een von miene favorite Varschen. Wiels, ekj jleew, aun dit sell wie ons aula konzentrieren. Hee sajcht: "Oba jrod soo aus jeschräwen steit, waut kjeen Uag jeseenen haft un kjeen Ua jehieet haft, un wuaraun kjeen Mensch jedocht haft, haft Gott reed jemoakt fa dee, dee am goot sent." Horch mol, wan wie am goot sent, waut hee dan reed jemoakt haft fa ons. Hee sajcht: "Ons haft Gott daut weeten loten derch sienen Jeist, daut hee ons jejäft haft, waut hee ons jejäft haft, wiels de Jeist erforscht aules no, soogoa Gott siene deepste Jeheemnissen." See, wan wie Gott goot sent, dan woat hee siene deepste Jeheemnissen, daut waut hee en sien Hoat haft, siene Pläne, waut hee haft, dee woat hee to siene Kjinja openboaren, wiels hee nant ons Frint. Un hee woat ons dee openboaren, Jeheemnisse, waut kjeen Mensch weet, waut de Voda em Himmel weet, dee woat hee ons openboaren. Wiels de Jeist erforscht, jo, dee forscht onsen Voda. Waut sajchst du aules? Waut meenst du aules? Sajcht, un hee kjemt un hee lat ons daut weeten aus Kjinja Gottes. Halleluja. Hee lat ons daut weeten. Hee sajcht, dan, jo, em 16. Varsch sajcht hee, daut steit jeschräwen: Wäa haft jewist, waut de Har em Senn haud? Ooda wäa kunn am Rot jäwen? Oba wie haben Christus sienen Jeist un haben siene Jesennunk. Wie haben Christus sienen Jeist. Wie haben dän Jeist Gottes en ons wonen. Un wie denkjen soo aus hee denkjen deed. See, dit brukt eene Veendrunk, dit brukt eene Sennesendrunk. Oba wan wie Leew erfoaren, dan woa wie een Velangen haben to seenen, daut wie ons Jedanken soo veendat sent, soo aus Jesus denkjen deed, daut wie woaren wellen soo denkjen, soo aus hee denkjen deed. Soo leewen, soo aus hee leewen deed. Soo jäwen, soo aus hee jeft. Soo vejäwen, soo aus hee vejeft. Soo jnädich sennen, soo aus hee jnädich wia. See, daut es waut Leew deit. Leew endat Menschen. Wan wie Leew jäwen, daut endat Menschen. Wan dee een Velangen haben, wan dee uk wellen Leew aunnämen. See, eenje Menschen wellen nich de Leew aunnämen. Oba doa sent Menschen, dee wellen. Un dee lieren doano, daut wie woaren soo läwen, soo aus Jesus läft. Dee lieren doano. Un Gott woat ons Noarunk jäwen doatoo. Un hee woat ons Krauft jäwen doatoo. Ekj jleew, eensjemol sell wie ons mol een kjlien bät dolla een Bilt väastalen, woo hee ons jeleeft haft, woo hee ons bekjrafticht haft. Hee sajcht, ekj hab junt Krauft jejäft, ekj hab junt Autoritäet jejäft äwa Soton un siene Dämonen. Hee haft ons Krauft jejäft. Soo, dan well wie nu uk mol wellen froo woaren em Hoat un sajen, dit es wua ekj go. Dise Autoritäet näm ekj mie aun un ekj näm mie de Jerajchtichkjeit Gottes aun. Ekj näm mie den armor of God aun. Ekj trakj mie daut aun un ekj woa gonen un ekj woa soo läwen, soo aus Jesus läft. Ekj woa soo denkjen, soo aus Jesus denkjen deed. Un ekj woa proowen, de Welt een bätren Plauz to moaken. Wäajens Leew endat, veendat. Wie haben soo väl Städen, wua wie kjennen Leew bewiesen. Wie kjennen daut hia doonen, en onse Kolonie, un wua emma wie foaren, wie kjennen Leew doaräakjen. Erstaunt es eena eensjemol nich, woo kort een siene Leew eensjemol mol es. Wan ons jemaunt met vedreien deit, nich? Ekj hab noch kjeenmol soo waut erfoaren. Jo, daut, jo, fuaz aundre Jedanken, nich? Dan hab wie veleicht de Jedanken von Jesus, nich soo? Dan hab wie Jedanken von ons, woo ons Fleesch mol woat jlikj mol to haundlen, nich soo? Jo. Ekj weet, wie strugglen doa eensjemol mol met. Oba wan wie soo läwen, soo aus Jesus deed. Wan ons jemaunt vedreien deit, wan wie dän nich fuaz utbrellen, wan wie nich fuaz to bloosing, to sea aunendaundreien, doawäajen hab wie onsen Foatich, hab wie de Drot aufjeknipst, jleew ekj. Von däm Bloosing. Nu, es nich doawäajen, oba doa sent Uasoaken fa. Un ekj jleew, daut es fein, daut et nich blosen deit, wäajens eensjemol wudd ekj daut veleicht dan jebrukt haben. Nu, wan ekj daut dan, bloos ekj daut weet, well, dan weet ekj, haft daut nich dän aundren jebodat, nich soo? Haft Jan daut nich jestieet. Soo, wie kjennen Dinja doamet doonen. Even wan wie strugglen doamet een Dinkj, wie kjennen Dinja vebieejen. Wie kjennen Dinja vebieejen. Veleicht es daut daut Bloosing utploagen. Veleicht es daut irjentwua eene aundre Schruw brucken. Ver emma, wie kjennen irjent waut doonen, toom, daut de Näakjsta sikj nich wee jedonen feelt. Un wan wie loten onsen Senn veendren, wan wie soo läwen, soo aus Jesus läft, wan wie soo hanjäwen, soo aus Jesus jeft, un wan wie de Leew aunnämen, wan wie Leew aunnämen, wan ons wäa well Leew jäwen, wan wie dee aunnämen. Wan wie dee aunnämen. Wan wie Jesus siene Leew uk aunnämen. Wan wie ons Tiet nämen, toom dee Leew loten en ons nenkomen. Hee sajcht, wie sellen ons konzentrieren, Dach un Nacht, meditate on him, Dach un Nacht, aun daut Wuat Gottes un aun am. See, wan wie daut woaren ons Dach un Nacht aun am vetiefen, dan woa wie seenen, de Leew, woo dee woat en ons nenkomen. Woa wie ieescht siene Leew seenen, dan woa wie dee en ons loten nenkomen, woa wie opmoaken, Däaren opmoaken fa siene Leew. Veleicht sent doa areas en onse Läwes, wua doa fälen Däaren optomoaken, toom daut Leew doa nenkomen. Wan wie ons erforschen, wan wie ons sieekjen, wua wie nich Leew haben, wan wie kjikjen, wua nich Leew es en onse Läwes, wan wie daut opbräakjen, daut de Leew nenkomen. Un Leew saul äwaraun. Wuarom? Toom daut wie woaren Fräd haben. Doa woat Fräd sennen. Un daut Menschen woaren froo sennen. Daut seenen, woo froo wie sent. Un daut Menschen, nich mau bloos Menschen, oba daut wie woaren froo sennen. Daut wie woaren lachen kjennen doaräwa, woo goot Gott es. Wie woaren froo sennen em Hoat. Ons woat daut mol äwaraun. Hee sajcht, ut ons sellen Riefasch von läwendjet Wota rannen. Daut es Fräd, es een Riefa von läwendjet Wota. Soo woa wie dise Fräd loten ut ons rut rannen. Himmlischa Voda, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa dienen Jeist. Un ekj dank die, daut du läwendich best un daut du to ons räden deist. Un ekj dank die aul äwa diene Leew. Un aus wie ons äwa de latste Wäakj han unjahoolen von diene Leew, Herr, ekj bäd, daut wie wudden Dinja, waut ons hindren doonen, om de Leew empfangen, daut wie dee wudden dolbräakjen, daut du ons wurscht openboaren, waut von de Dinja daut sent, un daut wie wudden die de Frieheit jäwen, de Dinja doltobräakjen, daut du kaust nenkomen en ons. Un daut onse Leew woat wausen to die un to aundre Menschen. Herr Jesus, ekj bäd vondoag, daut aus wie denkjen doonen aun wäa du best, ekj bäd, Herr, daut du ons wurscht säajnen, en besondre Wäaj. Ekj bäd, daut du ons säajnen met Noarunk, met Krauft, met Weisheit, met Openboarungen. Un daut wie wudden gonen, soo to leewen, soo aus du leewen deist. Herr, ekj bäd, wurscht du jiedem eenen säajnen, waut hia jekomen es. Wurscht du dee säajnen, wurscht du dee halpen, wurscht du dee treesten, wurscht du dee Moot jäwen. Un daut dien Fräd wudd en äare Hoaten rejieren. Un Heilja Jeist, ekj bäd vondoag besonda, daut dien Fräd wudd äwa ons komen. Un dit es zemorjes. Daut wie wudden gaunz kjennen jeloten sennen. Daut wie wudden de Atmosphäre von Leew feelen. Heilja Jeist, ekj bäd, lot de Menschen de Leew feelen von die. Voda, mucht diene Leew rom an rom foten un an säajnen. Muchten see die erfoaren, krakjt nu en disen Moment. Deepre Leew erfoaren aus jemols ea. Un een deepen Fräd von die erfoaren. Bäd ekj en dien Nomen, Jesus, met Danksagung. Amen. Wie woaren sinjen daut Leet toom Schluss, No Longer Slaves. jleew, väl mol Angst es een Dinkj, waut ons von de Leew aufhoolen deit. Waut ons just von sinjen deit. Ekj wudd jleichen, wan wie wudden eene kjliene Tiet nämen, bloos Jemeenschoft haben met Gott. Un de Leew besonda proowen to feelen, waut hee ons jäwen deit. Wie haben de latste Sindach väl jehieet von de Leew. Ekj jleew, daut es waut wie brucken. Mea Tiet to linger en daut, waut Gott fa ons haft. Lot ons Tiet nämen. Jieda eena perseenlich, bäd bloos to Gott. Un saj am daut krakjt, waut die fält. Oba die aun dise Leew fälen deit. Hee woat die krakjt nu jäwen. Oba fa däm, wie danken die, Jesus, fa dise wundaboare Leew, waut du hast to ons. Wie komen, Herr, en dise Jäajent to die. Wie wellen de Leew erfoaren, waut du ons reed jemoakt hast. Wie wellen daut en daut Läwen, Jesus. Ekj dank die, Herr, daut du mie aun onse Oarms henjst. Wie wellen diene Leew empfangen, waut du hast fa ons. Du best soo wundaboa. Du best soo wundaboa, Jesus. Diene Leew es soo woam to ons, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa waut du hast fa ons. Wie leewen die, Jesus, fa waut du deist aun ons, Herr. Ekj bäd, daut de Angst mucht veloten. De Leew woat Rum haben, emma ons nenkomen. Halp ons, Jesus, daut onse Uagen to fokussen aun daut, waut du hast fa ons. Daut onse Uagen nich woaren kjikjen, waut besied es. Daut onse Uagen woaren kjikjen, waut du hast fa ons. Herr, un du, dien Hoat es soo rein un soo heilich. Un du sajchst, wie sent uk heilich, Herr. Ekj dank die doafäa. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Lot ons noch een Leet sinjen, dit es wundavolle Jnod. De Dach, dee kjemt. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich es daut Krauft. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewant daut Krauft. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewant daut Krauft. Gott es Laum, hee es daut wieet. Hee es daut, hee es daut, hee es daut wieet. Dit wundavolle Jnod. Dit es vollstendje Leew. Nemst miene Städ woll aun. Daut du mien Kjriez woascht droagen. Daut es mien Läwen Har. Daut ekj nu frie kaun sennen. O Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deetst fa mie. Amen. Gott es goot. Hee leeft ons soo sea. Mucht de Leew un de Fräd von disem Gott met junt sennen. Un see entloten.